Mescos cu loke ta tumando lugar tambe pa loke ta trata taxistanan, manera bo sa, di repente 50 taxi a wordo priminti ta bay wordo na den porta, den pito di un eleccion, caminda hendenan cu a traha añanan largo, 8, 9, 10, mas cu 10 aña, como hulpchauffeur, aparentemente no ta ni aparece riba lista, no ta ni aparece riba lista, siendo cu mi mes a scucha minister papia di cu no, si bo tin tanto aña ta traha como hulpchauffeur, anto abo ta bay wordo poni mas halto riba lista pasobra bo ta bay duna derecho na hulpchauffeur. Ni riba lista no ta aparece. Y otronan cu a cay afo, pasobra no tin un transparencia, y un hende no sa ta ki ora of ta ken, paso ora puntra DTP, DTP ta bisa cu ami sa nada di maneho, pero ya tin un lista cu 50 top personanan cu ta bay un lista. Awor mi ta spera, señor gobernador, cay aden. Mi ta minister ora m'a maak mee mesun proceder aki, caminda den pito di un eleccion, a bay duna un cantidad di hende taxinan djis pa haci politica na final di carera, di tempo ey e gobierno cu tabata na mando. Mi ta haci un apelacion y un denuncia publico. E hendenan aki ta hendenan cu pa aña a core taxi. No bay kita nan derecho for di nan awo un par di dia prome cu eleccion, anto cu por ta nan tin cu bay warda 5, 10, 15 aña trobe prome cu nan por yega na derecho di haya un taxi. Mi ta kere cu akinan ta inaceptabel den e comunidad nos ta biba den dje. Nos di partido PPA AWE kier denuncia publicamente e dos crueldadnan aki cu ta tumando lugar na e momentonan aki y corda nos comunidad cu nos a pone bon cla nos dilanti. Nos tin un programa, nos tin un plan, caminda cu nos no solamente a identifica e dolor real cu ta biba den nos comunidad, pero nos a identifica y nos ta habri cu comunidad di Aruba con nos ta bay soluciona esakinan den e proximo gobierno.